cloches du dimanche. Dimanche, un pâle ennui d'âme, un désœuvrement, de doigts inoccupés tapotant sourdement les vitres, comme pour savoir leur peine occulte. Ah, ce gémissement d'hiver qu'on ausculte. Dimanche, l'air à soi-même dans la maison, d'un veuf qui ne veut pas aider sa guérison, quand les bruits du dehors se ouatent de silence. Dimanche, impression d'être en exil ce jour, long jour que le chagrin des cloches influence, et sans cesse long dimanche est de retour. Ah, le triste bouquet des heures du dimanche. C'est un triste bouquet de fleurs qui lentement meurt dans un verre d'eau sur une nappe blanche. M'en sauver, le prêche, et l'éviter, comment? Ce jour de demi-deuil aux couleurs trop calmées, où mon cœur reçu s'en va dans les fumées. J'en ai l'obsession, j'en ai peur, j'en ai froid, du spleen hebdomadaire où ce jour me ramène, tandis que je me leurre au long de la semaine, flux et reflux de jours qui s'accroît et décroît, dont l'écume est un peu de vanité qui chante. Voici que le repos dominical me hante, et déjà m'apparaît comme un repos amer. Repos nu d'une grève au départ de la mer, grève morte du long dimanche infinissable, qui coagule au loin ses silences de sable. Le dimanche est toujours tel que dans notre enfance. Un jour vide, un jour triste, un jour pâle, un jour nu, un jour long comme un jour de jeûne et d'abstinence, où l'on s'ennuie, où l'on se semble revenu d'un beau voyage en un pays de gaieté verte, encore dérouté dans sa maison rouverte, et se cherchant de chambre en chambre tout le jour, par le dimanche et ce premier jour de retour. Un jour où le silence, en neige immense, tombe. Un jour comme anémique, un jour comme orphelin, ayant l'air d'une plaine avec un seul moulin, géométriquement en croix comme une tombe. Il se remontre à moi tel qu'il s'étiolait, naguère, au jour pensif qui, pour mes yeux d'enfance, apparaissait sous la forme d'une nuance. Je le voyais d'un pâle et triste violet, le violet du demi-deuil des évêques, le violet des chasubles du temps pascal. Dimanche d'autrefois, ennui dominical, où les cloches, tintant comme pour des obsèques, propageaient dans notre âme une peur de mourir. Or toujours le dimanche est comme au jour d'enfance, un étang sans limite où l'on voit dépérir des nuages parmi des moires de silence. Dimanche, une tristesse, un émoi sans raison, impression d'un blanc bouquet mélancolique qui meurt, impression tristement angélique d'une petite sœur malade en la maison. Le dimanche s'allonge en toile monotone, ou bien emmailloter son ennui gémissant. Toile blanche de long dimanche de l'automne, dont la blancheur fait voir que le cœur est en sang. Contraste grâce à quoi la plaie est évidente,
et saigne en rouge flot parmi le linge blanc. Or, comment le guérir, ce cœur qui fait semblant d'être heureux du dimanche où plus rien ne le hante? Comment le dorloter en un rêve opportun? Et comment peu à peu faire cette œuvre pie, qu'en douceur les instants s'en allaient un à un, comme la toile meurt fil à fil en charpie. La langueur du dimanche et son morose ennui, n'est-ce pas d'être inapte à l'ivresse de vivre, considérant la joie et le rire d'autrui, comme, à chaque fenêtre, en calme pli de givre, le mousseline ou le tulle blanc des rideaux, comme le tulle blanc des rideaux considère les nuages qui sont du tulle légendaire, les nuages errants comme en un pays d'eau, dont la blancheur en vol de cygnes s'évapore, où se teinte en jardin de beaux rhododendrons, au lieu que les rideaux, leur tulle est incolore, les bonheurs aussi dont nous nous abstiendrons, et demeurent captifs dans les chambres songeuses, et capables de suivre et portant en viand la folie au soleil des formes voyageuses. Tu l'as jamais privé de l'azur ambiant, tu les blancs rideaux qui s'empêchent de vivre et d'effeuiller à l'air ces calmes fleurs de givre. Tel dimanche pour moi sans baume de la voix, des sopranies, s'ouvrant comme une cassolette, dans quelque église. Voix doucement aigrelette, chant comme tuyauté, comme raide d'empois, évoquant des rochers plissés de séminaires. Tout à coup l'orgue exulte et roule ses tonnerres, puis se tait, et le chant des sopranies reprend, chant frêle, chant mouillé parmi la vaste église, montant dans le silence et le réfrigérant de son mince jet d'eau qui se volatilise. L'orgue encore commence à hisser ses velours, qui s'éploient à grands plis sonores dans l'abside. Puis un autre motet frêlement se décide et s'entreaperçoit vague entre les piliers lourds. Ah, si vague, on dirait un cierge qui s'allume. Ce n'est pas un oiseau, c'est à peine une plume qui vacille dans le vent doux des encensoirs. Et l'orgue de nouveau hisse ses velours noirs. Or, en les entendant, ces voix insexuelles, on songe aux vieux tableaux, on songe aux chérubins, quand des assomptions les primitifs ont peint, des chérubins n'ayant qu'une tête et des ailes, enfants fleurs d'un jardin quasi religieux, envolement de lits devenant des colombes. Ces chants d'innocence, et si contagieux, linge frais par-dessus la fièvre de nos lombes. Douleur d'aller, courbée sous la croix de son art, sans Madeleine, rognant vos pieds avec du nard, d'aller seul, le dimanche, à travers les soirs ternes, sans Marthe, sans Marie et le disciple Jean. Seul à voir, comme des blessures, les lanternes, saigner frileusement dans un site affligeant. On sent l'ombre à son front qui se tresse en épines. Ah,
Quel est le calvaire où la rue aboutit? Mais un peu de pitié vient des cloches voisines, la muette bonté des choses qu'on pâtit. Et sa peine, on l'essuie aux pâles vitres nues, comme à des linges de Véronique s'offrant, au décalque fragile où tu te continues, mon âme du dimanche avec l'air si souffrant. Le dimanche est le jour où l'on entend les cloches. Le dimanche est le jour où l'on pense à la mort. Car, parmi le repos de la ville qui dort, les cloches vibrent mieux, ébruitant leurs reproches et leur conseil de se résigner à mourir. Elles dont coup à coup les forces sont décrues, et dont nagent les lits de bronze dans les rues. Chacun à leur départ s'écoute dépérir, et sent un peu de soi, de minute en minute, qui s'en va, qui s'effeuille et tombe à l'unisson, qui lentement se fane et meurt avec le son, dans l'air vorace, en une inexorable chute. Les cloches? Ah, qui donc? Quel évêque hypocondre, chef de la primitive église, les fit fondre? Qui donc les inventa? Peut-être qu'il y a un moine misanthrope et là d'Alléluia, qui fit avec du fer la cloche originelle, en forme de sa robe, et noire aussi comme elle. Dimanche, c'était jour de lente promenade, par des quais endormis, de vastes esplanades, au long d'un mur d'hospice, au long d'un canal mort, où le brouillard, à peine une heure, se dissipe. Dimanche, ah, quel silence! Et l'âme qui se fripe à tout ce petit vent acidulé du nord. Silence du dimanche autour du séminaire, et silence surtout place de l'évêché, où divaguait parfois le bruit endimanché d'une cloche très vieille et valétudinaire. Des béguines, au loin, passaient, hâtant le pas, gardant les mois sur leurs faces anémiées, d'avoir le matin même été communiées, heureuses, et disant des chapelets tout bas, tout en s'en revenant des vêpres terminés. Et la cloche perdue entre les cheminées se dépêchait, Béguine elle-même, vivant, dans sa tour, comme les autres dans leur couveau. Ces heurtourières du ciel en dégain peuvent faner, semant un bruit de clé au fond de l'air transi, où, béquillant un peu sous la main des années, elle faisait sa ronde, en robe noire aussi. Or, depuis lors, la cloche est celle qui chemine. Et toujours le dimanche est un jour où j'entends une cloche au-dessus de mon âme, béguine, ponctuelle, aux accès de tout intermittent, qui m'avertit du ciel que la messe est dite, et m'égoutte ses sons comme de l'eau bénite.
tristesse. Je suis seul. C'est dimanche. Il pleuvine. Les vitres sont déjà comme des crêpes morts que faufile une pluie intermittente et fine. Et rien à faire ici. Rien à faire au dehors où les passants s'en vont monotones et tristes. Or j'en rêve parmi ce pluvieux décor, de plus seul et de plus inégayé encore. D'abord les continents et doux séminaristes qui se hâtent, qui s'en vont deux à deux là-bas, voués jusqu'à la mort de noirs célibats, quand nous avons l'amour comme une bonne lampe. Puis je songe au troupeau pur et les transis, d'orphelines en deuil se dépêchant aussi, dans ce soir triste et la brume qui les trempe. Tristesse du dimanche, ô mon âme, où tu n'as pour ressource que de songer aux orphelines, s'en retournant vers leurs lointains orphelinats, si frileuses, malgré leurs longues pèlerines. Et seul, mélancolique, en mon dormant logis, j'occupe à les aimer mon rêve qui s'ennuie, et j'entends de chez moi distinctement la pluie faufiler leur bonnet de linge défraîchi. Les cloches des dolents dimanches sont des gloses, élucidant le cas des choses inécloses, de ce qui fut naguère et qui n'a pas duré. Raisin qui s'évapore aussitôt pressuré, et temps qui se dessèche en un beau paysage. Voix des enfants de cœur qui sont morts en bas âge, et dont nous retrouvons dans les blancs angélus, les sopranis filant leurs sons irrésolus. Les cloches ont la voix des choses démodées, bonnes cloches du soir qui sont inféodées aux meilleurs souvenirs d'enfance et de regret. Car en les entendant, les vieilles cloches noires, bruit d'airain, grincement de serrure, on dirait que ce sont, dans le ciel, ouvertes les armoires, où dorment, sans emploi, nos layettes d'enfants, dont le beau linge, allant coup de cloche, se fend, puis s'envole, vidé de gestes, blanc mélange. Et j'écoute sur moi la chute de mélange. Combien d'autres rappellent des choses d'autrefois, des couronnes de sons sur d'anciens convois, de morts qu'on oubliait et qu'on se remémore, et ces effeuillements vagues dans l'air sonore. Vieilles cloches vidant leur corbeille de fer, d'où tombe un buis d'antan aux branchettes fanées, le buis béni de temps pascal lointain et cher. Et je recueille en moi le buis mort des années. Le dimanche est un ciel vide et silencieux, où j'écoute frémir les coiffes des béguines, dont la marche aboutit à mon cœur anxieux. À l'eau de bruit autour des faces ivoirines, à l'eau de bruit malgré l'absence m'arrivant. Ah, cela vient vers moi de si loin dans le vent, ces frissons de cornettes en forme de colombe, quelque chose de blanc qui, sur les fronts, surplombe. Et le fait de neige et de linge qui dort, et le fait aussi d'un peu de clair de lune, qui paraissent, ayant replié leur essor, être le Saint-Esprit descendu sur chacune.
car les béguines sont les sœurs du Saint-Esprit. Et leur calme couvent, dans les enclos gothiques, ne sont-ce pas plutôt des colombiers mystiques? Et Saint-Dame, encore un peu, Dieu les proscrit, qui se reposent là, dans des haltes bénies, en picorant les grains bénis des chapelets, mais s'en iront bientôt par les soirs violets, sur leurs ailes de linge aux blancheurs rectilignes. Les cloches dans le ciel ont assez de nuances, en pleurant les décès pour chanter les naissances. Les cloches, ce mobile et divin truchement, versant comme des pleurs sur un enterrement, effeuillant comme des bouquets sur les baptêmes. Urne de lilas blanc, urne de chrysanthème. Tantôt on y perçoit les brunets corbières qui s'en iraient dans la banlieue et le brouillard. Puis, à d'autres moments, aussi en mesure, sous les nuages blancs rideaux de guipure, les cloches, dorlotant les cœurs d'enfants nouveaux, ont le balancement musical des berceaux. Dimanche, après-midi de dimanche, en province. Repos dominical, par le rideau levé, pour de rares passants moins réels que rêvés. Ombre sur un écran, que le soir triste évince. Solitude du soir dans la vaste maison, où bat le pouls de la pendule qui s'ennuie. Silence où l'on entend une petite pluie, fine pluie automnale et d'arrière-saison. Épinglées d'acier froid les vitres déjà mortes. Essaie de s'égayer avec les pianos, en dépit du vent noir qui pleure sous les portes. Mais, triste, la musique, écho des casinos et des valses de l'autre était sitôt fanée. Triste, car c'est funèbre et vain, tous ces efforts, tout ce désir d'un peu s'évader des années et d'échapper à la tristesse du dehors, à la tristesse aussi du vent plein de reproches, triste du dimanche où s'affligent les cloches. Dimanche, après-midi de dimanche, langueur de la vaste maison, vide de l'heure enfuie, où l'on entend dans l'ombre une petite pluie, épingler d'acier froid les vitres de son cœur. Les longs dimanches soirs, toutes ces existences réduites à songer si tristement, là-bas. Vieille fille qu'on voit des impénitences, car vierge dans le noir étui des célibats. Et des hortensias, couleur de leur visage, se fanent lentement sur les châssis. Ainsi, leur jeunesse, sans nul amour, sans bon présage, derrière les carreaux et feuilles sans souci. Là-bas, toujours la même apparence d'automne. Parmi ces meubles vieux, ces cadres dédorés, ces miroirs d'eau souffrante où la clarté tâtonne. Vieille fille sans joie aux gestes timorés. Vieille fille, le front collé contre la vitre. Vitre provinciale, écran mort et fermé, où ne s'ébauche rien qu'un passage de mitre quand la procession sort un dimanche. En mai,
c'est la vie anonyme. Oh, morne et désolée, dans ses chambres, sans même un bonheur anodin. Et les rideaux tombants de guipure gelée sont comme un immuable et glacial jardin. Dans mon âme, sous des guirlandes d'encens bleu, vont des processions d'anciennes fêtes Dieu. Processions de mai qu'on croyait disparaître. Processions d'enfance en l'honneur du Saint-Sang. Car mon âme a toujours, dans le noir de Cierré, quelques processions plein champ grandissant. Bois séjourant dans moi, comme filigrané. Enfant de cœur aux voix douces, aux frêles voix, ciselure des beaux dimanches d'autrefois, orfraie qui s'éternise aux chasubles fanés. Et dans mon âme, rêve un ensemble luisant, parmi les prêtres noirs, de blanches théories, s'attarde la fiole en des orfèvreries, rouge du seul rubis possédé du Saint-Sang, aux gouttes de la plaie ouverte par la lance, la relique sacrée en mon âme s'avance. Or, je suis posé un heure sur le cristal béni, et voyez-vous soudain couler tout l'infini, et voyez-vous, en moi, mon sang qui s'étiole, rajeuni par le sang divin de la fiole. Douceur parfois d'aller le dimanche à l'église, édulcorer ses yeux et fils du soir, être l'âme qui s'écarte gai, qui s'enlise, être l'âme soudain fraîche comme un parloir, cependant que l'encens, avec mélancolie, en ruban bleu à notre enfance, nous relie. Et douceur pour les yeux de retourner encore, dans les vitraux profonds qui sont des jardins d'or, où des anges, vêtus de lin, tiennent des palmes, et de rigides lits comme des jets d'eau calme. Et douceur pour les doigts, repris du culte ancien, d'allumer sur le noir candélabre accompli quelques cierges qu'on suit des yeux, qu'on sait le sien, mais si malingre, ô malheur, tu te déplies. Toi, propitiatoire auprès de Dieu pour moi, Dieu qui s'agrée du moindre acte d'un peu de foi et pardonne en faveur de la douleur des cires, prie de nos fautes, pleure des cierges dans les nefs, dont la flamme s'immole en des supplices brefs, bonnes cires qui sont si doucement martyrs. L'eau houleuse du port est sans mirage aucun. Mais, dans le somnolent dimanche, il suffit qu'un souffle d'air passe au fil du bassin qui repose pour propager le vert reflet des peupliers quand se crispe en frisson de moire l'eau morose. C'est ainsi que la cloche au glas multipliée, dans l'âme du dimanche où toute rumeur cesse, agrandit longuement des cercles de tristesse.